Hujalo hamid iti marako sinamo ni burutton. Tuhan taman namang gayad day paso-paso na. Asa baliga pagabi natin abotang buwan. Horas mahita na marahamaranggi. Mulutungpe asing margata marhite. Raja ni pamurot na margas tumorang. Totong ma dera mati Tuhan. Asa sa ni solo tubot ng tigaras. Pahorir dang ni bulan. Nung hujalo hami. Titi marako sinamo ni burutay. Ibasa tikyon sa amay tagabian. Jatuh perhorasan totong ma dera mati Tuhan. Rohanami hasuhutun nenggolan hula-hulamu jelas ni rohanya ami amang boro rodo hami lau palas daging palas dimu manabbatang yang doh pasu-pasus ni amat na martuwa bata hibatu terus nagajang urus na bulak urus sitorok rabuk igwari mo urus pasamot manabba sinamot mo tutu dihamu ang borunami manabba dihamu kepersaulian asa anggiat ujulan narion dinamamukka hita marhula boru anggiat tutu atau gabe-gabe ya borunami tabba pasamotan dihamu amang borunami terluma dihona boru asa boy tutu tutur-tuturammu borunami dohot nami terlumui mak siak kapahok putta na tanga-tangyak kebutuhani kita bertuhatta tutui hamu gudang pasamutan ng pangomongan jadi ope ado orang so pasatam itu terus pasamutan na boro kung takas do iso na pala besamu asahu pasahak ma tuang dia hatahum mahulaita Lohot di botokku di son rodo hami itu songon pasaton ulo pasamok ulo gagajang si toro rabu tung songon opi itu nabu itar patu pahami sewe songon hatanya itu dua nongan dokon saat di sulu satu botian nonga saha ulo utas ada saya sahat ma lekur lohot di botokku tung songon opi nabu itar patu pahami mesti berdua perlingkuman di Seborok di Bataru si berdua luhut nama hambur di Maroro kami rasanya parmusi nami kami aman anak yang pasahat ulos pasamot mahami kulay do ibo nami kaya nang ma godap na hobbara kusi los pasawatong los salit siga jalawong pasatok kulay siwasa pasatok kulay hido aku marhite ulos pasawatong diet mai pasti baca orang sos capek geng sama tuh
Son rodo hami simatuan naing pasahaton ulos hela si Toro Prabu ang giat maon mangulosi daging dohoto dimuna guguhamu matanya tu amat taribata songon hatani le tu ado marohon nami arhoduat ka tugu-tugu di lobu adu hadidi tugu-tugu di horbo nang sorma tu maho itoku marpahopus dohot tu nabar diri dohot tu namar nono tubuh mahariara yolak kulang di huta saya tubuh mah anak nama sangat dohot baru nabar sahat-sahat di sulu sahat mah itu bangga bian pasahat tamian dong baru kudohot tohela ulos helon sesahat nah kita saluhna tu bangga bian sahat baik kamu mah inang permusik nana halo jauh oke Nyon, itu Daemon.
madar. On madar harajau don, alai harajau ni buru. Jadi buru maho, ihami gula-gulam neng gula. Moro, idelihan naturi say buru do hela pangalapan ni gugu. Molo tunggal ya kalai modo sila tua mo ikokora man pego go dia sila jadi ope di pasah laima ulos salau tuamu asagaga hora jani boru rajani hela di keluarga di marga nenggulan ringgas mahu hela lau ulau ringgas tong lau marhobas di akal lau di sila tuamu jadi ope anggia pasah orsela kumakatai do hamuya. Mau lihat tema perjolo tapasahat tomat tapardinggan basai ala nungature ulauta mulai sian kami rosian Medan sahat tu Bagason sahat tu namanglo si saunare dang pola gudang dokonokku tu habuna dua perjolo matu helaku burju mahamuan lo di pangaratoan marsia jua kamu perjolo lului hamu na dua-duamu di sana luli hamu dongat tubuhmu lau hamu tu gereja ingot tamu mah pabadiahon hari minggu Olo yang imong jadi nung ngaridok amang nakaning molo ulut sarungon madaro dang dibawa not tupat tuan alai dibawa maon tu parada ate amang hela rapa muna doho beruku songoni na hoboro oloi hatani helaniba asa tinggak kamu satahi saulua songoni mah hata siap kami doho siani botong ate mau niatin as pulang. Ayang kembang kerelang, pohon helang, tutupan pada togi, inoti helang. Lazim sorong apa? Atop. Nyo si Sorpion dok. Jalan kamu, Si Sorpion nakingali. Son rodo hangi apala hula-hula apala amangmu nangmu lau pasahat ulo sitro rambut hauna dua makalas seperdonga serebiommu songon kulturnya ada batak tutu gajang daurosong bola lumang erbang torok dorab buna tangyang namina manggongomi hamu hata namina paingot-ingot tamu jadi ope anggo neng arong do honommu anggia nyosi suhu bolu hesian ndak helakku nabida rono kami diso hula-hula ngamar cerita nak tuari tu ho isi au takas mungkin ngamar cerita tu bapak jadi tu mata kana sungon nak ngamar cerita dina udah isi naulina dinggani tapi mai di bagasan rohatta ingat nami naik pasaton ulos sitaro rapu mami tuaru nami pain ma musik do temoni hesian boleh deh mami yuk mapartona na jambira oh anterina ni terus
tikion rohami dongan sa STM Nasian Medan dohot aka dongan rombongan Nasian Medan napatuduhon na dohot rohami tong dina marlas ni roha lima disadarion di ari na lidernya denggan naung di pasatuan kita terlumubi ma diamu dina naing membentuk rumah tangga naik baru hamu di tonga-tonga ni keluargamu nanang sidala namuna tujuan nyaron tinggal na hau ni dorong botar doang botana nang dihina namar dongar sahuta bolo tu ngasing-ngasing pe kamar gatta be bolo hamis si secara ulau do secara suhut secara anak secara buru jadi bolo bisa tikion di hamu hela nami marga situmor doho di buru nami jadi sen dia mah lebih cepat lebih bagus dia akan mendatos di dalam muna-muna dohot akka jamita nang dibege muna kiset Tuhan nang tidak posona asa boy tu dapat tujuan dia memang ma musik na partusi Kawin Mira
nakining nunga takas di bighamu jalan nunga ditangihamu hata nauli hata nadenggan nauli dipasaha ni naposona tuhamu siang gia matutu boy peahomuna jala boy tiuhamu jala boy ujahamuna asa adong bekal di kemudian nyari so sorry nang di hamu di hobere nami omat sirwin di satikon ito nunga tababe las nirham telhami betulangmu nunga beta batong las niroha nami dunga be pahopunami tong sada mahotripe sia tong atau mendua kami dari tulangmu beserta upungmu akan menduakan supaya rumah tanggamu langgeng, tapi jangan andalkan dua kami karena duamu yang paling diterima Tuhan kalau engkau mempercayainya. Jadi berai kami di sini mabuan ulus negajang sitorok rabu tang yang nami mau tamat terebata asa gajang mamurmu jala torok ma nang pinoparmu dabuk hatani na tuan nama dok asa tubuh lak tubuh sikuru di atas perbatuan tang yang nami mon jala dep tuhan nama terebata pas pasuna tuhamu tuan anak tubuh boru dongamu mai saur rumah tuan rabu mami tuwir nami bambang edi senturan nami saya bayan Yesus di Maluku.
Asado Tuhan na boruho tango di pature-ture kamu saat tu na bagorang saat tu na alau rumah tangga ho unang lupa ho bereda nading kani ba ingok ma suding nabinain niya ka hula-hulamu margadaba siregar sudah hula-hula pasu-pasu na nagurang magbayar rohasuna berarti ho maho ijaji na unijalo muna marihite-hite hatan itu hatan na kining sejolo pertanyaan ini asa rohonon nami ma son hatan si dua-dua asa artia do mulai hari bahasa ada mulai bulan merhite naung jumpa dia muna dua masih holongan asi maruani amat tadi bata jupang madia mu anak nama masari do boru na boy panga dua-dua matutu asa parmusi nami naobar bu ulaulon nang mabay lulus pa kami berenami om baik bajo pula samosir arong pula bersamosir ronde ba arong pertatulo pula samosir
dur tiutuin na lote. Hata pasu, hata nauli na dinggan dohot ulo si gajeng rabu. Dohot harbu pirna na pinasahatam, pinasa muna mariti pasusun dotang yang muna. Sayu unang mabuba, unang mose. Matutu. Baik. Mau lihatin mah dihita nama kamaranggi. Suak sunguni satawi rajanami liga-liga tutur si hotang. Molohami sobar tuamu hula-hula nami tuamu rajanami. Ala di Ino di berekku di boruku. Oh itu nakining agudang hatai tuamu berdua. Kamu mai gemos, baik kamu mai tukupmu inaladit, sulu-sulu dina holong. Angko pesakku horas sada do. Pakai hamu ma daleng hana tulu. Imana medok, soba, manat do elek. Orang mangula dihamui, pasau tonyon nyamat tadi batadu, tuamu akap pasu-pasu. Iya tuh benar. Itu bangun dua komosate. Ini saunari, kami aka opungmu, tulangmu, soalnya manungain hula-hula si orang, naik po kamu mah, utungan ini sebagai di tuamu kan, asa saung na soalnya ni ada ni na dua-dua, tubuhin na masih koro, di berbadua. Dua nana mah baru kudu elaku, aku mumet tok satu na sa rumah tua. Matutu. Asal jumpa masuk dua-dua. Tibo main datang di rumah, tibang betung di sobo. Adi bo betung ngoriak kang baru naung perdului, anggia betung tibo umur na amu akan poso. Asa-asa masulu, saham na tubor tiana, toh madirong di bulan. Upasakani mamu na tu sebagai di tua muma, saham mai do tu penggabiasa tu nauras setu tongma diramoti Tuhan.
Sama, baru kita berapa itu? Iya, oh. Coba untuk Miko. Iyo, coba dapat kita. Oke. Eso. Jadi tak gol, orang gurunan. Gol bene. Sama gurunan no. Sama gurunan no. Sok kita. Digital kebersihan. Sipir-sipir mereka anak kerja ini. Atau hot mau. Kalau mau masuk tenang. Aji terapi. Sekalian melurus sikop taruh atas di. Oh, ayat Cina, kebolokan lah